البارزية تنطلق المباراة باري بالأبيض مانشستر بلونه التاريخي الأشهر الأحمر. يا السادة يا كرام، حققوا فوز وحيد في آخر 9 لقاءات، لأن ولا فريق فرنسي ربح في هذا استاد العالمي. ألوس هل يتأثر بغياب كافاني ونيمار؟ صحيح واقعيا نظرقة بعد انتصار لا يكتفي بقرار على ماركينوس. 878 يلعب كرة طويلة ملعوبة، مانشستر يبدأ اللعب الطويل على ستايل الفريق، يمشي بكرة انطلاق المرتدة ماركوس، يلعب راشفورد، كرة ما توصلش، كرة ما تعداش. هون رقم واحد هو طبعا سوزيتش، والثاني الجزائري العربي الشهير مصطفى دحلب. يلعب كرة ماركو فيراتي، فيراتي دي ماريا، دي ماريا كرة ممتازة وركنية أو ضربة مرمى. الأرجنتيني ولد مريم أنخلي وسدد، والحارس يتابع الكرة دافيد خيا. دالفيش في ذكريات هدف في جوهانسبورغ على منتخب الجنوب الافريقي، والكرة ضربة مرمى. دانيال فيش تقريب في نفس المكان من 10 سنين في سيمي فاينل كان صعب في القارات وقت كاس الكونفدراليات، معظم اهداف وتجي في الشوط الثاني وبالتالي ننتقل. شكرا لبوتريكا مانشستر يعود. جزاء خوان ماتا، خوان ماتا ماركوس، ماركوس راشفورد عرضية خطيرة، هو القائم الثاني في ولا واحد. كرة كانت قوية من ماركوس راشفورد، كرة كانت ممتازة. شوف الكرة الطويلة، كرة في الرواق، يخرج تياغو سيلفا. كان بيمبي يحاول هات الكرة، دراكسلير، دراكسلير هز كرة على اليمين، كرة خطيرة الفيش تقريبا أول مرة يور، كرة ممتازة دراكسلير صح تسدد قوية ولكن يحاول العرضية مرة أخرى، يوزع كرة والحارس دافيد أخيا. كرة مبابي سيطرة مطلقة من بيجي، سيطرة وأفضلية ومباراة مثلى الآن للفريق الباريسي. أعتقد الشوط الثاني باش يكون في سيناريو كبير، كرة شددها ب 8 دقائق لعب في الشوط الثاني، الكرة على القائم الثاني والهدف الأول 1-0 كان بامبي. الكرة الثابتة تصنع ربيعك يا باريس، لو بي جي يتقدم بالهدف الأول، كرة على الطبق، كرة في القائم الثاني من غير رقابة، وأفضلية الفريق الباريسي تتجسم، تتأكد، تتحول إلى واقع. باريس استفاد من الأخطاء الماضية، باريس استفاد من النكسات الفايتة، والأولتراس يعبرون يظهر أنه مازال مجهز على الساحة الأوروبية. يمشي دي ماريا ويحط التعقيب، ولا لا يدخلنا محاكم، ولكن بلغة الكرة سولسكاير خسر التكتيك ضد توخيل لحد الآن. يضرب كرة والثاني، مش ممكن، مش ممكن، هاي راسي، شد راسي، هاي كرة غريبة عجيبة، البرازيلي يسدد والكرة قالت لا. الهدف اللي جاء عليه انه 1-0، هذه خرجها الدفاع، ولكن الكرة ويدور، يلعب اندير مانشستر، كرة خطيرة ترجع بالراس يا باريس سان جيرمان، دي ماريا يهرب، دي ماريا، دي ماريا، دي ماريا والثنائية، باي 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 يا معلم يا كبير. شوفوا منين خرجت، شوفوا منين هربت، شوفوا منين دخلت وكيفاش دخلت، وين حطها ومبابي الثاني. مانشستر يعاين الاضرار، مانشستر يقول انت اقوى مني يا باري. مازال مازال يا سولسكاير، مازال وقت دوري الابطال، الان خليك من اجل مقعد في البريمير ليج، ولكن دوري الابطال كورة mejor pero puede aprovechar ese error. Lukaku encara en el área, Lukaku puede marcar gol. Marca Romelu Lukaku, vaya regalo para empezar y vaya regalo para la eliminatoria, porque esto hace que el panorama cambie muy pronto. El United que logra el objetivo marcado, que es colocarse por delante. El tanto de Romelu Lukaku, minuto 2-0-1. Bueno, tremendo lo que es el fútbol, lo que es la Champions. Vaya error, error gravísimo. Vamos a ver, la jugada es Kerer, que se equivoca, da un mal balón, es un error de Kerer, más que otra, más que de Thiago Silva, y luego resuelve bien Lukaku, se la coloca a la izquierda, 0-1, en una jugada absolutamente accidental. Lógicamente no tiene nada que ver con el partido, porque el partido... Dejando terreno, pero contando también con la posibilidad de contraatacar. Bernat, el pase de gol buscando a Kylian Mbappé. Óptimo error de Luke Shaw, pelota para Dani Alves, intenta rematar Kylian Mbappé. Germain. Este gol mete en la eliminatoria al United, eso está claro. María en el centro, quería llegar. Kylian Draxler. Y vuelta a empezar con Dani Alves. Posición dudosa de Kylian Mbappé. El balón de Mbappé, la llegada de Bernat. Gol
iguala el Paris Saint-Germain, el pase de gol de Kylian Mbappé. Bernat sorprendiendo en el lado contrario, inteligente Mbappé. Una acción que entiendo va a revisar el VAR porque sí, todo pero... ha sido muy al límite, pero de momento el gol tiene validez. 1-1. Vamos a ver la repetición, la jugada magnífica. Está jugando, ha cometido un error gravísimo que le ha costado un gol, pero está jugando 11 minutos más después de ese gol. Fantástico es el Paris Saint-Germain, porque tiene movilidad de balón, tiene verticalidad. Vamos a ver la posición de Mbappé. Desde luego la de Bernat es correcta, eso no hay ninguna duda, pero la de Mbappé me deja alguna duda, ¿eh? Creo que la habilita a Belli. Me da sí. la sensación que Belli se duerme, no sale con el resto del equipo. Pero moviendo la pelota, metiéndola en zona de peligro permanente. Juan Bernat ahora parece que ha generado cierta dosis de calma, la que pone el Paris Saint-Germain hasta que acelera el paso con Kylian Mbappé. Disparó al exterior Rashford. Shaw, que ahora también llega al ataque. Rashford desde lejos buscando que bote la pelota. El rechazo, gol. Romelu Lukaku, el belga, aprovechando que se le escapa la pelota a Gianluigi Buffon. Oportunista Lukaku. Segundo gol del belga. El disparo bueno, de Rashford, que es veneno. Es veneno, pero está horrible Buffon, ¿eh? O sea, vamos a ver la posición de Lukaku también. Hacía el gesto Buffon de que miraran en línea. Terrible error de Buffon. Y ojo, porque este gol... Bueno, el United está teniendo el acierto en las pocas veces. Y Belli se tiene que ir lesionado. Entra Diogo Dalot. Sí, Dalot es el lateral o volante que ha llegado. Dani Alves, Kylian Mbappé, el bote le es curioso. Ha pasado del plan A al B, al C, Rashford. Diogo Dalot se va a ir. Qué de Juan Bernat, se mete en el área. Diogo mira atrás. Es recambio, si el partido... Le está exigiendo mucho al equipo de Ole Gunnar Solskjaer. La pelota está fuera, encendiendo Romelu Lukaku. Y también qué, Rafa, qué buena combinación. Di María en el área. Di María pica el balón, gol. Bueno. Marca Ángel fuera Di María, pero hay fuera de juego. Está estaba celebrando Di María, Di María. Yo creo que ya celebraba con el freno de mano echado. Diciendo, tengo la sensación de que puedo estar, pero vamos a ver la jugada otra vez. La triangulación magnífica. Lo van a revisar, lógicamente. La definición de Di María es de categoría, es preciosa. Pero el tagonazo de Mbappé. Andreas Pereira. Otro balón que cuelga Andreas Pereira. Y otro balón que no es bueno para Lukaku. Pero la banda desde donde parece transmitir si cabe más vértigo. Pegó en el molin, quizá en el brazo. El árbitro no indicó nada. Métela. A la desesperada. Di María. Al centro de Julian Draxler. Draxler. Shaw esperando ahí la bicicleta de Draxler. Se le va a ir. Se le va, se le fue. Fue el balón, remate Mbappé. Pues esperó a que acabara la acción el asistente para levantar el banderín, pero era claro que ese balón se había perdido. Draxler ha jugado en varias posiciones, ha jugado de interior bastante también. Ha jugado escorado un costado, también no solo aquí en el... El conjunto parisino, Draxler. Rebota en McTominay. Pide el cambio Julian Draxler. De los Kylian Mbappé. Molly no quiere que se dé la vuelta, que bien devuelve Dani Alves. Mbappé, Young. Solamente defensivo e intenta irse más arriba. Mbappé rompiendo la zaga del United. La acción continúa. No ha habido banderín levantado. Sí, ahora sí. Bueno, yo creo que esperará un poquito más todavía, pero en algún momento tiene que irse ahí arriba. Y lógicamente, cuando lo haga, este hombre puede tener los espacios que le ha costado más tener hoy fuera. Pero es un jugador que si le dejan desplegarse, para mí muestra sus mejores virtudes ahí. Falta clara. Ataca con una pierna el balón Paredes, pero creo que es con la otra con la que golpea el tobillo. Me dio la sensación que sacaba la pelota con limpieza, pero al resbalar en la hierba es donde llega el choque, la entrada dura de Leandro Paredes. Ahí hay balón, pero como ven con la izquierda... Buena. Es que incluso aunque no hubiera dado con la otra pierna, la forma se lleva el balón Dani Alves. Di María se suma a Meunier. Buena llegada del belga. Meunier que va a poner el centro. Smalling. Pelota Di María, ya aún pidiendo mano. Buena contra el Paris Saint Germain. Aquí puede estar ya en la resolución de la eliminatoria. Se le va Mbappé. Se le va Mbappé, sí. Se le fue extraño, que fallara de esa forma Mbappé. Igual se la lleva con la mano y Di María, que es lo que pedía jugar del United. Yo creo que alguna va a tener el United, lógicamente, cuando empiece a volcarse alguna va a tener. También es verdad que Mbappé va a tener espacio para correr. Como el del día de hoy, Di María, Dani Alves, Alves hacia Meunier, quiso por el Manchester United, se lleva el balón Bernat, Kylian Mbappé, bicicleta,
Luego quiere irse de Smalling. No, Mbappé, le va a caer a Mbappé. Mbappé, De Gea, toca Smalling, Mbappé. Llega desde atrás Bernat. Estrella la pelota en el palo. Bueno, falló el mano a mano, no es habitual en Mbappé, un error así. Pero bueno, iba a tener alguna, haya tenido una muy clara ya Mbappé, la primera. Quién sabe si se arrepentirá de esta jugada para muchos años Mbappé. Cierto que a este partido llegan al terminar esta eliminatoria jugando con estos dos chicos del reserva. Bueno, a la desesperada es lo que toma desde atrás Diogo Dalot, puede disparar, golpea a Diogo. La pelota se marcha a córner. Bueno. Revisión de VAR, mano, penalti. Penalti que indica Skomina, la mano de Kimpembe que marcó en la ida. Rashford iniciando la aproximación, ahí va Rashford, golpea Rashford, gol. Marca el Manchester United que acaba de generar un cataclismo en París que nadie se esperaba. Esto no ha acabado, pero de momento el que está en cuartos es...